Masih ingat suara mengerikan ini? Ya, itu tadi adalah suara mengerikan dari black hole yang belum lama ini dirilis oleh NASA. Tapi tahukah kamu? NASA tak hanya menerjemahkan satu data dari black hole itu saja yang dirubah menjadi suara. Baru-baru ini NASA juga merilis satu lagi data suara dari Carina Nebula. Uniknya, kali ini suara yang dirilis terdengar lebih menenangkan. Penasaran? Berikut suaranya.